Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кодтой дыууӕ регионалон операторы. Уыдон кусдзысты коммуналон хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кӕныныл, уыимӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Хауӕццӕгтимӕ баст рацарӕзт конд у федералон закъонмӕ гӕсгӕ. Реформӕйы амынд куыд ис, афтӕмӕй уал бырон хъӕуы сӕмбырд кӕнын ӕмӕ йӕ фӕстӕдӕр бакусын. Архайдзысты цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Бырӕттӕ-иу фыццаг равзардзысты, хауӕццӕгтӕй ма кӕд исты саразӕн уа, уӕд сӕ ӕрвитдзысты ӕмбӕлгӕ куыстуатмӕ. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2030 азмӕ нӕ бӕстӕйы царды уагон бырон ныгӕнгӕ ныгӕнгӕ хъуамӕ мауал кӕной. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц саразын ног полигон. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм. Полигон хъӕуы уый тыххӕй, цӕмӕй уӕлдӕфмӕ ӕвзӕр тӕф ма цӕуа. Уӕдӕ зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ цы хауӕццӕгтӕ ис, уыдоны бӕрц дӕр фӕкъаддӕр уыдзӕн. Регионалон операторты куысты домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дардзысты ӕрдзмӕ цӕстдарджытӕ ӕмӕ экологийы министрад. Дзӕуджыхъӕуы цы полигон ис абон, бырӕттӕ кӕм ӕмбырд кӕнынц, уый, уый рӕхджы ӕрцӕудзӕн ӕхгӕд ӕмӕ йӕ бӕсты сараздзысты ног полигон, кӕцы уыдзӕнис ног закъон куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕмӕ адӕмы абон цы курдиаттӕ ис, цӕй тыххӕй уыцы тӕф мауал уа, зӕгъгӕ, уыцы быроны тӕф мауал хъусой, зӕгъгӕ, уыцы курдиаттӕ хӕст ӕрцӕудзысты ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы регионалон оператор кӕй равзӕрстой, уыцы регионалон оператор немӕ ӕппӕтимӕ дӕр хорз кӕй бакусдзӕнис ӕмӕ адӕмӕн пайда кӕй уыдзӕнис, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм.